Ok, continuons l'alphabet en anglais avec la lettre N. Cette lettre a deux prononciations. La première, c'est simple, c'est le son qu'on connaît tous, le son N, que vous trouverez par exemple en anglais en début de mot, comme dans normal. You have no idea what I'd give to feel Normal. Ou nature. War is part of nature. Ou alors en fin de mot, comme dans pain. I felt his fear, his pain, his helplessness, and then... Ou mean. Great. That means more money for the three of us. Mais en anglais, il y a une deuxième prononciation du N que vous trouverez dans des mots où le N vient avant une consonne, comme le G dans angry, qui veut dire être en colère. Now might be a really good time for you to get angry. That's my secret, Cat. I'm always angry. Ou avant le K, comme dans pink, rose. I see you're a fan of pink. Salmon. En fait, ici, le son du N n'est pas complet. Ce n'est pas angry, c'est angry. Ce n'est pas le son N, mais le son 1. C'est plutôt subtil. C'est un peu comme quand je vous parlais du Dark L dans le A to Z sur la lettre L. Le Dark L, c'était la lettre L, mais sans l'impact qui faisait que c'était une consonne. Bien là, c'est un peu la même chose. En fait, il faut prononcer la voyelle par le nez. Angry, pink, Now might be a really good time for you to get angry. That's my secret, Cat. I'm always angry. Vous trouverez ça dans plein d'autres mots, comme par exemple English. There are no two words in the English language more harmful than good job. Ou alors tous les mots qui finissent en ing. Look, stop writing! Stop writing. Et comme dans chaque épisode, on va parler des mots où la lettre est muette. Le problème, c'est que pour le N, je l'ai déjà fait dans l'épisode sur le M. En effet, le seul moment où la lettre N est muette, c'est dans les mots qui finissent en MN, dont on a parlé la dernière fois avec damn et autumn, mais aussi les mots column, une colonne, ou le mot anglais pour une hymne, hymn. Pour le coup, en français, ici, on prononce le M et le N, hymne, mais en anglais, on ne prononce que le M, hymn. Show me the way to go home. A hymn of praise to small town life. Et sur ce, à demain!